Dedaunan rimbun menggantung di pohon, melambai, menari di tiup angin. Hangat matahari menembus, menyentuh kulit halus kita. Udara segar memenuhi rongga paru-paru. Stres yang terlepas, lelah yang menghilang, hadirmu bagai pelipur lara. Suara burung merdu di telinga membius senyum setiap insan yang mendengarnya. Kita adalah penjaga dari kesejahteraan alam ini. Kita harus bisa meninggalkan alam asri dari generasi ke generasi. Alam yang amat kita cintai, alam kita bersama. Alam kita? Masihkah pantas kita sebut tempat itu sebagai alam kita? Ini adalah alam kita yang sesungguhnya. Alam dengan bangunan, kendaraan, polusi, dan segala hiruk pikuk di dalamnya. Gedung menusuk tanah, menghalangi langit, kumuh dengan segala permasalahannya. Menjaga alam, mimpi, pergi saja ke kedai kopi, pakai sedotan plastiknya. Buang, buang, buang! Asap kendaraan terus mengepul digantikannya oksigen di dalam paru-paru kita. Pakai saja terus mobilmu, tebar polusi biar makin kotor. Slogan lingkungan hanya menjadi janji manis para pemangku kepentingan yang dikatakan namun tak dilakukan. Kita dikelilingi gedung pemasok limbah, menjulang tinggi saling berlomba membangun ego agar diakui dunia. Dunia yang makin lama makin tak masuk akal. Dunia yang sebentar lagi hancur karena ulah kita sendiri. Bangun! Ini bukan mimpi. Kita ini pendatang. Sadar. Buka mata lebar. Bukan kita yang seharusnya menduduki tahta. Kita seharusnya menjaga. Karena di sini kita hanya sementara. Tapi masih ada harapan. Kamu, aku, kita, dia dan mereka masih bisa mengembalikan ini semua ke keadaan semula. Atau setidaknya menjaga yang tersisa.